Ani chela ano tamsa daily video khainai video upload khlaiding so hingka kang sakata bwsabayok bai baige video khlainai selejago ang tini salsa ko nung video khai rohodi ang edit khainai upload khai renai sakata abo je buana tamo video khai rohoka ang ni je khurnai ma moni suko norok kisa nainai last add khai roana. Hello, jotono lamsogo ani kutal video o bahai tongbai khakhayna joto kaham tongna hine ang bo kaham no hingke tini hingke phone sim video ang sekango tok bahano mai chari puro buikobangma komana khaika chraino 1 year ka sak sombai mai ta chari dihine somta chari din sauta kahani bagane som chari liya tal misri abo bai chari kha tinin simi miya uskana simi chari kha tal misri bai iko takla khai wakhum kanjak rangchang ni kandiya ko 3-4 din pore rangchang ni kandi din saung ka ba nai tong ni do tin tam khaija khaijia no phone gana thik tong ya ko oke an video pathos rake sa like comment share khlai di mama machawana machawa lakhe bere masaroi ko obose pura asuk si samaya na libo mai chagana ka mai chari gana bono mama bwsa bai si ko suke mama mama haina thong tong bobo iko ang borok ko phayo karan ba thang payo asa jora tan kapal hamya tam khana selemani hana bwsa bai si minsi bini khunju phugjang ni baginai tomato bo jai miya thok bo jai miya haini baginai tamui songsanai wanai tong dalbati khaisanai jong tong sejana bai dalbati hingke sa thok bula hingka aboni songsanai to iko kam naingan hai tong ano yak saman tangai jar sa pura samya kaisa tong nai tong do tin video no patha jarke like comment share khlai di kisa phana rokoi tongna gosia norong ni boda ongko ikutu khunju phukmani obomiya o wanjuma kandi rohmata o wanjuma kandi rohmani abo nala hotcha bai kosom thaka ge oko rangchang kandi ri ta log yang yafare mase rangchang kandi ya ndaka norong ni boda khunju phukake sikang borong norong kandi roh kisa kaman ke sagari emne robonya kunonya hapan ta abo mosang yang to kosom thaka ka ba boko sau 3 din rong ya sa ta kandi ni ama kandi jeta tini phungo mui phalpai chini yango do jake chakumara bubar phaluta 10 taka ek mutha paina rakha chaya balok sukobla kahini bagane sagana hinani chakumara ge snam pai malai sandu hele beya koi pakha ka berma buti chanai bla thok paise sarai bo hamyang tong te khunju bu phukjang ke hamene berma buti khaisinai ta ke songana mo songsane tui tu obana sarai thujak tabuk sikisa shanti manso pura kam pura ri sujanai nongnai kam aske kam bangmani pura tabuk se kam painai chakumara bubar no songoi maikopsa jai pikha pura 2-3 din khapakane khaljiya tini sima khaljiu bwsamang khake je pura mane bwsamaya pura bwsuk shanti bwsamang khake o shanti mane thik shanti do wa hapana ko aigin haite mobile nai tongnan time raita ke jara tabu sikla rok kaijak drop katal rok bwsana na wan songnai rok tabu ta na khudi belake kosto pura aboni bisim bwsai no kring ke to teisi kosto pura tam sanai pura bisma busma sai thonganle kam tamang tam kamle tong haipanta ekdom pura thagi sema tongya amhai haleng sukang
nogo thara musuk mani nogo bo mathai yang to 2-3 mas kai to nogo thangjai ya hingke yang jrai bo hamya hingke rang puisa rok kisa short hain bagini nogo thangjai ya to nai tong do ta kisa rest khai gana bwsa thusani jas mai jabai drok khai ma sa nogo thara musuk to ha buse mo mathai hingke jrai thujak kisa rest khai gana ini sabung proses kira bobo sakit tak bisa tongolak nogo ma berenya hingke ini tam kaisa kaisa nono kurang night on do guys bye night on di malayan tesya rest khai pegena hingke tini angte video khlai liya gano to dile ani video ani makhang ani khorang khana oine sele jakhana hingke te kwbangma borok no ano comment kaisingo bai komui borok tong komui tamo mane tam khai bojaga tong bojaga duty kalai o hai sungo sikada hingke ang nongna ani bukhuk bai salia torok ni jino khot nai di nini komui borok tong hingke baksa borok sungo ta mwnai ni hinchela tabo borjaga posting bojaga tong ni sungo ta hingke ang salia comment kwbangma no paijak kahapano ang salia norok no khot nai sidi bo bojaga tong tam khai tong norok no phunuknai video no paithak jora nai tongdi hingke saimannoi hingke chajakha like comment share khlai di kwtal nai tongnai rok subscribe khlaina tapok di do hingke nai last o nongnai ani jela borok tong tamo khai hingke norok ni jara question ni answer o manai hingke ang tei kono salia hingke nai tongdi Hello guys, saya Noel lamsepura ani baby ni YouTube channel norok dele ani baby nungma bagai kisah sela jakna angke tini angke ang kisah video khaika mani channel norok maithuk jak angke like comment share khaji obo tawa khum rongnai khum aro tam khum rong tini angke specially khum iko nai di o khum tam khum sabo omung saiman kisah comment khai sabai di naithok tong omhai bulai suru bulai simi sinari buji khado angke omor sabo saiman ke sat comment khai sabai di iko okhum ekdam naithogo mani nogrogo sajagoi ta angke nog bisi nogo dai ta angke tonne mano omhai kumang to mung to saimi ya kintu omo gulabe ado omo kintu gulab phang hai kintu bubar ke gulab khum hai kona ji ekdam sera khai thu iko gulab khum phang hai se bubar ke gulab hai se same omo naithogo omo chikon ni simi bor bar naron phunga na thase oyang tekis jaga ikona di omo bo just bulai se do bor ba di omo ke just bulai naithong mani nog bising ko daito ni ekdom serang nai mukhe ikona di omo ke tamon jani bufang hai haipana binghong bufang hai do bulai ke kasa ko mo bulai kuno bubar ya do bulai se hai kasa omo ke norom ni ba hai kasa ngya mo kasa ma naithong ko emo je burang mai rok khingke kasa ngoi thango hingke je burau iko amuke kesang paiman parekhe kormong thangta iko kormong thei thang iko tamo khum narok saiman kisa comment khai sabai di ekdum naithong khumse tei butong na abo tini ke abo bebini to channel ang video khaikata narok dele de obono nai nyam sungli na tini ang video khaika yang butong te sa waisa pro nok mai yang go nong waisa nok nai ko nai di ko bo chikon he ekdom bobat thaske bat jawro ni ko nai di amo khum bobar ekdom nathok se amo ekdom nathok se khum bobar iko sem buhang do kintu bobar ke kaisa ke kufur tongo kaisa ke kesak tongo kaisa ke korom tongo ping tongo am haita bubar masuk sae ikana di amo ke kufur white color amge mix kufur tongo ping tongo kesak tongo gulab tongo hai national ta amo ke kesak bubar ke chikon do kintu nai thokse hoyang ke koromorok tongo iko mungsa phunung mani ya just khumse phungman tini
어머 곰니 동당 삶이야 너럭 사이방 기사 코멘트 잡아야지 이거 뭐 할까 그래서 같은 거 마기도 리얼 세도 앞건 팩이야 뭐 어머 리얼 콤세 어머니 멍또 삶이야 너럭 사이방 기사 코멘트 사실 와샤프로 넉 농마네 이거 어머 따오 넉 와샤프로 너럭 녹래 어넉다 어머 एकदम 마초 스카 넉 제제 사바사바 나이토 마초자 코멘트 잡아야지 이거 그놈에나 không kì ra số cái đấy rất khá giống với cái card thép khó cái thép ra số cái đấy này mà cái đầu ga men đầu ga bị sinh nó tập trung phải khá cái nó sẽ chắc phải nó đầu cái sẽ là cái gì không nó này sốc cái nó bị sinh nó có đại chấm nó không nó bị sinh đại chấm nó 척색쿵 오케이 사보 아니 비디오는 사자카 like comment share and subscribe kanya tapukni kita khaite help khadi bwsa kosto khai video khajak ja onke help khaileta nolo maba henke tini asungno asu video kolok tong liya video chigon sano ekhano last sana musugote sekok mane kumni mung jebrok saimangke sa comment ke sabaidi ang to saimi ya kisa comment ke sabaita ba bai jotono sarikam o jaga khayar jiten narong teke surprise rungai kum ekdom macham sabo kum machul ka nai budin ke to mane omo mane bubor bana ja sudu bulai simisi buzkha bulai simisi phang bulai system na machok iko nai ông ai không sao xin vậy mừng man vậy sạc comment cái sao vậy đi cái ông ये concept है हमको भी पता नहीं जिसको पता है थोड़ा सा कमेंट करके बताइएगा सेम है और ये फूल और ये फूल थोड़ा अलग है पत्ता देखो बहुत अच्छा है सब सीने पे कैसे कमेंट कैसे भाई टेबल तो उनके टेबल सेम सिस्टम माने आं तो सिया सब सिबाय कैसे साबाय म खुमनि मुं तामो अब ताम खुम जफन करी अमनि मुं तामो हम तो बुवर बानायसे हम तो आनि बरै साइमन खाना हम तो साइनि आखो ताम मुं खुम रंग मुं ताइबो तंखो ओके kum sabo so saiman ke sadi tebu tong khoro tebu nai tong tong amu ma hai bobar ke gula phai do bobar ka sunu gana ika bobar gula phai se ika bobar tam khung sa sabai di mo ekdom mai thago se mo tabok tei rejagani bagai asak ket khaise ket bagai asak nai thoya Tapi mau bawa barke, belanya nak coba sih kok, gula apa sih bawa bar? Kamu sen tas-tasin punya hai, kamu nak sabu sih, sekarang ke sabu di, aku kum, tolak ke, aku kum nak sabu sih bay, kamu sen, kamu tamu kum sang kum saya ni, मुझे भी पता नहीं कोई आइडिया नहीं है ये फूल का नाम है थोड़ा बताएगा जिस इसको ये फूल का नाम पता है थोड़ा बताओ और ये भी तो पहले दिखाया था मुझे पता नहीं यार ये कौन सा फूल है ये भी सुंदर है देखो ये भी सुंदर है बहुत ये वाला भी सुंदर है और ये तो सबसे बढ़िया लगता है देखो हमको तो नाम भी नहीं बताया ये फूल का कौन सा फूल है यहाँ पर भी अच्छे फूल है देख कौन सा फूल है ये वाला कौन सा फूल है और ये वाला देखो ये वाला कौन सा फूल है सब घूमने मुंगमान जैसे सबाई दी किस किस को पता है ये फूल का नाम थोड़ा बताइएगा कमेंट करके बाय।